Salut à tous et bienvenue sur ce nouveau tutoriel. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment insérer des données dans une table créée avec MYSQL. Alors, nous allons cliquer d'abord sur Afficher et vous constatez que la requête Select étoile pour étudiant ne ramène pas de données. La table est vide. Et dans ce cas-là, vous cliquez sur Insérer. Voilà, maintenant, nous allons commencer par renseigner des données. Vous constatez que le champ ID étudiant reste vide parce que nous avons coché l'auto-incrément de la clé primaire qui est ID étudiant. Donc pour cela, ici, on ne met pas de données. Ces données-là seront générées automatiquement. On vient ici, on met. Ici, exécuter. Voilà. Ici, il a créé les deux, il a inséré les deux informations que nous venons de renseigner tout à l'heure. Et ici, il nous met encore le code SQL qui nous permet de pouvoir insérer des données. On peut en même temps aussi essayer d'insérer d'autres données encore. Et cette fois-ci, à partir de ce code SQL, on met colo. Exécuter. Voilà. Il a inséré ces deux personnes aussi. Nous pouvons cliquer sur afficher pour voir les données que nous avons renseignées tout à l'heure. Et vous constatez que toutes les données sont là. Voilà comment insérer des données dans une table avec MySQL. Merci et à bientôt pour un nouveau tutoriel.